وتكلمنا أيديهم. Maincór áte de asé Allar loiyóre mukalama goríbo, hotábattára maincór áte hoibó. وتشهد أرجلهم, maincór thénge gobá dibo Allaré. Kiyamotor moidanor mazé tuáñr áte Allaré gobá dibo, Allah, e át iín loiyóre bonda ibáye ham iín goijjíl. Tóile ze át loiyóre tuñí subhánallah thaip gorór, ze át loiyóre tuñí alhamdulillah thaip goríba, ze át loiyóre tuñí Allahu Akbar thaip goríba, iín kiyamotor moidanor mazé tuáñr áte tuáñlla kiyamotor din Allar hañsé gobá dibo. Toi e jiníc iínor ikká bicí fókos goijjúm, Kuran hádisor mazé Allaye ki hoitó saiyé dé, Allar nobiye ki hoitó saiyé dé, iínor ikká fókos goríyoré amólor niyote fúnibálla añára bekkúne kucíc goijjúm. Allah Robbul Alamin more só onorá bekkúnoré fúniyoré amól goríbolla toufik nosíb gorouk. Allahumma amin. Suratuz Zumar, ayat nombor 53, 54, duwá ayat telawot goijjí. Tirmizi Córifor uggwá hádise kudusi telawot goijjí cúruttu. Iínoré montú rakí ho minit hotá hoibálla kucíc goijjúm. Allah Robbul Alamin zodi toufik diyé dé óile, Allar toufik, incá Allah. Suratuz Zumaror 53 nombor ayator mazé Allaye formar, قل يا عبادي الذين أسرفوا. E nobi, tuñí hoói do. قل, ó nobi, tuñí hoó maincóre, يا عبادي الذين أسرفوا. Allah Robbul Alamine bonda ókkolore dhak der, ó añár bonda ól, ziíne guná goitté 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 guná hísab sára guná gorí felaiyó. الذين أسرفوا على أنفسهم, nizor nofsór uore zulúm goitté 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 behísab guná gorí felaiyó. Gunár limit bat no rakó, limit kros gorí felaiyó, guná goitté goitté hísab sára guná gorí felaiyó. Allar nobiré formadde, bonda ínoré ekká dhak do. Allaye hoódde ki, يا عبادي, ó añár bonda ól, الذين أسرفوا على أنفسهم, zará nizor nofsór uore zulúm goitté goitté, guná goitté goitté, obar guná gorí felaiyó, esraf gorí felaiyó. لا تقنطوا من رحمة الله. Tuáñra Allar rahmotottún, tuáñra Allar rahmotottún acá no háraiyó. Guná goijjó thík asé, Allar loi naformani goijjó thík asé. Allaye formadde, ó añár bonda ól, لا تقنطوا من رحمة الله. Tuáñra Allar rahmotottún naummid no óiyo, acá no háraiyó. Kiyólla acá no háraiyó dé? إن الله يغفر الذنوب جميعا. Becók Allah Robbul Alamin يغفر الذنوب, tamam gunáre maf goróya, جميعا, tamam ke tamam guná, zedún guná asé bekkúnoré maf gorí dóya, íbar nam óilde Allah. إنه هو الغفور الرحيم. Becók Allah Robbul Alamin guná maf goróya, bondar uore rahám goróya. Tóile añára guná hísab raikké né ze, behísab guná gorí félaiyi. Ahéri zomanar mazé aiyóre añára foóñssi gái, behísab añára guná gorí félaiyi. Imanor uore otol tákon nan, esteqamotor sáñte tákon nan, añáralla endilla óiye dé, endilla óiye dé, zendilla átor mazé oinol hola rakón. Ziyán Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, يأتي زمان على أمتي. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, añár ummotor mazé ekkán zomana aibó, wokto aibó. القابض على دينه كالقابض على جمرة من النار. Añár ummotolla imanor uore mozbutir sáñte tákon nan endilla muckil óibo dé, endilla muckil óibo dé, كالقابض على جمرة من النار. Zendilla niki átor múçor mazé uggúa zoledde oinor angara, oinor hola, átor mazé sibi rakón nan zendilla kothín, Allar nobiye formadde, wokto uggúa aibó dé endilla asé, ze woktor mazé añár ummotolla dinor uore tákon nan yáttun aró kothín óibo. Tará wokto ibár mazé aiyóre hoóñcce goi. Guná nogoittó saileyó social mediar dúkair mazé foriyóre añára guná gorí félai. TikTokor mazé aiyóre de asé thatthabazi gorí, addabazi gorí, mec kélai, háram income añárar feçor mazé golair, añárar bekor mazé golair, thatthabazi, mozagiri, maiyafuaindór loiyóre addabazi, iín de asé añára gorír, basi nofarir ehón. Social mediar fitna añáráre de asé gíri félaiye. Basonnán bicí muckil óigiyoi, ziín Allar nobiye hoiyé, oinor holaré átot rakónnan zendilla muckil óibo hoiyé, éttu aró bicí muckil óibo imanor uore tákonnán. Te añárar hálot endilla óigiyoi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم." بادروا بالأعمال فتنا. Fitnar dour, fitnar zamana aibar age age tuáñra bála amol goríballa duñri duñri zo. Tuáñra bála ham goríballa, bála amol goríballa duñri duñri zo. كقطع الليل المظلم, zendilla añdáijjar rait, gutguittar rait, ecáror baade añdár ar añdár ói zagói, manúic honó lait sára, batti sára neeledde óile, gañrá asé né, fot thík asé né, uzu rasta né, beha rasta sinno nofa, endilla ekkán fitnar zamana aibó, añdár ói zaibógoi, manúic añdárir mazé fori zaibói, guná sowab sinno nofaibó, hók halali sinno nofaibó, hedayotor rasta, gumrahir rasta sinno nofaibó, añdáijja raittar mazé zendilla solile, fuk fosim forók gorí nofaré, gañrá asé né, uzu rasta né, heñça foijje né, ekkán odda forók gorí nofaré. Allar nobiye formadde endilla ekkán añdáijja zamana, fitnar zamana aiyér, e zamana yián aibar age age, بادروا, duñri zo tuáñra, بالأعمال, bála amol goríballa. يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا. Endilla fitna óibo de, ze fitnar mazé biínna manúic musolman tákile házinna kafer ói zaibógoi, házinna musolman tákile biínna kafer ói zaibógoi. E hádis ibár akhirittún, e hádis ibár akhirittún Allar nobiye formadde, يبيع دينه بعرض من الدنيا. Manúic íbaye de asé, túra duniyair fáidalla nizor dinoré besi félaibo. Túra gorí duniyair fáidalla nizor izzot abururé besi félaibo, nizor háiya corom besi félaibo, nizor imanoré besi félaibo, nizor túra duniyair fáidalla, túra dhaimonolla, túra koinolla, túra thiañ faibolla, nizor háiya izzot corom bekkún besi félaibo. Añárar sokór uore ehón zamana íba aiyóre hoóñcce goi. Gunáttu basonnán bicí muckil óigiyoi añárattún. Gunár mazé añára hár woktór mazé mubtala, basonnán bicí muckil. Dine Islamor uore solodde hozon asé? E wokto ibár mazé, thaim ibár mazé, e 4ta 52 minit óiye, wokto ibár mazé añára Rohingya koumor TikTok live or mazé dine Islamor program uggúa soler, oinno program hoówa soler, éçe manúic hozon asé? Cóte 2 percent, 5 percent añára dini hamor mazé así, Allaye rahám goijjé. Toi añára guná hamor mazé hár woktór mazé mubtala. E guná goitté goitté añára nizor dil tita gorí félaiyí, nizor iman komzur ói giyé goi, nizor kolóbore de asé hala gorí félaiyí guná goitté goitté, guná obar gorí félaiyí. Tóile añárálla honó ekkán rasta asé né? Añárálla honó ekkán de asé rasta asé né? Ei rasta yián Allaye dahái dedde, قل, ó nobi tuñí hoói do, يا عبادي الذين أسرفوا, ó añár bonda ól, zará gunár mazé israf goijjó, guná goitté goitté behisab guná gorí félaiyó. لا تقنطوا من رحمة الله, tuáñra Allah Rabbul Alaminor rahmotottún naummaid noóiyo. Allaye rahám, Allar rahmot boro rahmot. Allar rahmot, Allar doya, Allar maya bicí dhoóñr, bicí sagor, bicí somondoror dóil. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah Rabbul Alamin tamam ke tamam gunáre maf goróya, Allaye maf gorí dibo. إنه هو الغفور الرحيم. Allah Rabbul Alamin gunáre maf goróya. Tuñí zedún guná goríba goró, zeto guná goríba goró tuñí, behisab guná goijjó de óileyo, Allaye de asé tuáñre maf gorí dibo. Hádisor mazé aiccé, Tirmizi Córifor hádis, Anas ibni Malik rodiyallahu taala anhu ye rewayat gorér. Íbaye formadde, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Eddinna Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis ibá boyan gorédde aññí fúinniya. Honnúa? قال الله تعالى, hádise kudusi, Allah Robbul Alamine formadde, يا ابن آدم, ó Adamor fuain ól, Allaye dhak dedde haré? Añáráre. Ó Adamor fuain ól, إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك. Becók tuñí zodi moré dhak doódde óile, Allaye Adamor fuaindóre añáráre dhak diyóre hoódde, ó banda, ó Adamor fua, tuñí zodi mui Allaré dhak doódde óile, mui Allar hañsé fíri aiyódde óile, guná bad diyóre, gunáre ek kinare eri, Allar íkka wafes aiyódde óile, Allaré dhak diyódde óile, Allah Robbul Alamine formadde, غفرت لك على ما كان فيك. Tuñí zendilla guná goríba goró, tuáñre dase aññí maf gorí diyum. ولا أبالي, añár hañsé honó homi nái, rahmotor homi, rahmotor doriya, añár hañsé honó homi nái, añáttu kessú honó muckil noó, Allah, aññí tuáñre maf gorí diyum. Eddúró nobuzór né, Allaye arekkán mesal diyóre buzár. يا ابن آدم, ó Adamor fuain ól, لو بلغت ذنوبك عنان السماء, tuáñr guná zodi goitté, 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 goitté edún guná goijjó de, duniya bóriyóre tuáñr guná asman foijjonto foóñiccé goi. Duniya edde zominor mazé hále ze ekkán hála, ze ekkán háli zaga asé, tuñí guná edún goijjó de, ín gorán nan honó maincólla de asé possible no, not possible, impossible. Honó uggwá bandaye zodi duniyar mazé guná goitté, goitté, goitté zomin óite asman foijjonto milai félai, Allaye formadde, tuñí zodi endilla guná goijjó de óileyo, ثم استغفرتني, Allar hañsé istigfar goijjó de óile, Allar hañsé touba goijjó de óile, Allar muúntu aiyóre córminda óiyo de óile, Allaye hoódde, غفرت لك ولا أبالي. Aññí tuáñre maf gorí diyum, añáttu maf gorónor mazé honókkan muckil noó, añáttu honókkan homi nái. Allaye ekkuware kúllum kúlla gorí toubar doroza yían eéngorí kúli diyé diya. Aiyó, maf soóiya ókkol tuáñra hoddúrot asó, aiyó, mui tuáñrare maf gorí dibálla toiyar asó. Eéngorí buzáiyoré hoódde Allaye añáráre, tuñí zodi tuáñr gunáre, لو بلغت ذنوبك عنان السماء, tuáñr guná zodi goitté, goitté, goitté zomin óite asman foijjonto bórai feraiyó de óile ódda, Allar hañsé aiyóre touba goródde óile, Allar hañsé aiyóre das mogferot soódde óile, Allah, guná goijjí, maf gorí do. Ó Allah, guná óigiyoi, maf gorí do tuñí moré. Eén hoiyóre zodi tuñí Allar hañsé foriyad goródde óile, fúañti fúañti Allaye hoibó de ki, قد غفرت لك ولا أبالي, mui tuáñre maf gorí diyum, tuáñre maf gorónor mazé mottú honó ekkán homi nái. Mui maf gorí dile mottú ekkán honó, mottú kessú homi nái, molla honó ekkán muckil nái. E Allar bonda ól añára, Allaye hámica dhak diyat asé añáráre, lakin añára Allar dhakor mazé cára dibálla toiyar nái. Allar dhakor mazé हाँ पे हाँ मिलाने को तैयार नहीं हम। Allaye maf goróya buli hoór, Allaye añáráre dhak diyóre hoór, ó bonda, guná goijjó né, behisab guná gorí félai. Guná to gorír añára, gunár honó hisab nái añáráttu, behisab guná gorír. Allaye de ekkán toubar doroza kúli raikké. E toubar doroza yían honóddin kotkotaila né tuñí? Dorozar mazé baijjaila né honóddin, Allah, mottú guná óiye, moré maf gorí do. Furusot íba añáráttu asté asté uçí zargói. Furusot íba asté asté añáráttu uçí zargói. Boro dhoóñr hóraf kuailla, bicí durbággitta manúic óiyum añára, zodi añára guná gorí baade touba goríbolla mouka no faidde óile. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, كل بني آدم خطاء, tamam boni Adome hóta goré, ónno faiyóre guná gorí féla. وخير الخطائين التوابون. Guná goróyar bútore manúic íba behétor duwa, zibáye touba goré amottá. Zibáye amottá ki goré? Touba goré, touba goré de manúic íba behétor. Touba hozone gorí añára? Gunár hísab asé, touba goijjó de hísab asé né? Touba goijjíla de hon bosór, goto Romzanor mazé, otóba juma juma ek háftar mazé emmottá touba gorór, dinor mazé guná hodún gorór? Hísab asé né? Hísab goríyum añára. Etolla Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ye formaitó de, "موتوا قبل أن تموتوا." tuáñra moribar age nizore ekká moronor kolfona gorí saiyó. Raitta gúm zaibolla neittó, hombolla gabore diyó, lait nifai diyó, andár ói giyói. Sinta goró, e duror mazé zodi mor moot aiccé de óile, mor hálot ki óibo? More mor egana guccí ziíne bicí ador goré, tar foddin more de asé meçir nise dofon gorí di diya óibo. Yar baade Allaye hísab loibo, duniyar mazé ki amol goijjílam? من ربك، ما دينك، من نبيك؟ E sual iínor juab mottú asé né ze? Iínor fikir goríyum, mootor age mootor fikir goríyum. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Tuáñrare hísab loibar age Allaye tuáñrar minit minit, seken sekenor hísab loibo, zarra zarra amolor hísab loibo. E hísab iín lonor age tuñí nizore nize hísab goró. Dinor mazé guná hodún goijjó, Allar hañsé maf homotta saiyó. Iín hísab goró, koboror yad goró, kobore tuáñre dhak der, fottí din dhak der. Tuáñre dofon goríbar age tuñí duniyar mazé, ze zagar mazé tuáñre dofon goríbo, tinaitta kobor, e kobor ibá de asé tuáñre more dhak der. أنا بيت التراب, añí meçir gór. وأنا بيت الغربة, añí oforicito gór, añí ajnobi gór, eçé honikka sinno no dibo tuáñre koboror mazé. أنا بيت الدود, añí lok fukor gór. Eçé de asé tuáñre basoiya honikka no tákibo, sirif tuáñre basaibó de tuáñr amole. Sirif tuáñre basaibó de tuáñr kiyé, tuáñr amole basaibó de. E duniyar don doulot, tiañ foicá, iín faibolla de asé tuñí háramore háram no baso, hálalore de asé hálal buli no buzo, háramore háram buli no buzo, maijjó théla. Duniyai faibolla, duniyai de asé, duniyai laf, duniyai hamaibolla de asé tuñí maijjó théla. Galagaliyó bad no do, dui tiañ hamaibolla, nizor din besi felaiyó, duniyai hamaibolla, duniyair mazé 2 minit cánti faibolla. Hoçé zaiba de duniya yián loiyóre, duniya yián tuáñr honó hamot no aibó. Tuáñr hamot aibó de ekkán jinis sirif. E mal sompotti iín tuáñr honó hamot no aibó, tiañ foicá, don doulot, fuzzi ain, iín tuáñr honó ekkán hamot no aibó. Sirif tuáñr hamot aibó de, yián óilde tuáñr amol. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Boro boro donwala, boro boro don sompottiwala, duniyare afon buijjé, duniyare de asé nizor boli thaijjé, itarare Allaye borbad gorí félaiye. Amerikar mazé California né zaga yián gota hailla furi giyói hoddé na na, 100 kilomitar ottú aró lamba. Duniyar dhoóñr dhoóñr amir torin manúic ókkol zaga yíanor mazé tákito de. Itará duniyar muúntu dabi goittó, iín añára hamaiyí de, duniya yían añárar. Innama, Suratul An'amor mazé Allaye formaiye de ki, 24, 25 nombor ayator mazé Allaye formaiye. Itarar koulor nam sim sim. Amerikar mazé ze zagan soli giyói, duniyar amir torin manúic ókkol ze zagar mazé tákito, 24 góntar mazé fana gorí félaiye Allaye. Allaye sailé fare. Allah Rabbul Alamine mesal yián duniyar e jinis yiánor mesal Allaye de asé Kuranor mazé bout 1400 bosór age lóti nazil gorí hoi diye. إنما مثل الحياة الدنيا, e duniyar hayator mesal, e duniyar zindigir mesal hondilla hoi faro né? كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها. E duniya yíanor mesal, e duniyar zindigi yíanor mesal óilde, Allah Rabbul Alamine asmanottú zominor mazé de asé borsat, zot diya baiye, faní foijjé, zominor mazé nabatat ókkol, gas gusala ókkol, háil tottaza ói uiththé. E tottaza gasottú de asé, مما يأكل الناس والأنعام, manúic ókkole de asé rizik tuwaiyóre feñçaiyóre loiye. Endilla januar ókkole nizor rizikore feñçaiyóre loiye. حتى إذا أخذت الأرض زخرفها, yahá tok ke zomin de asé nizor cúndoijjore de asé sórai diye ekkubare. Hondilla cúndor zaga accíl ennan. Zomin yían hondilla cúndor zaga accíl, 24 góntar mazé ziyán zoli giyói gota hailla. 100 kilomitar, 170 kilomitar ottu aró lamba zomin. Bekkún 20 talar uore bilding ókkol. Hondilla cúndor, زخرفت الأرض. حتى إذا أخذت الأرض زخرفها, zomine de asé nizor cúndoijjore de asé fóilai diyé, وزينت, hondilla cúndor gorí de asé prokac goijjé, zahér goijjé. وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا. E zominor malik ziín accíl íne tháijje dé ki, ín añárar, e zomin yián añárar, ín añára hamaiyí dé. فجعلناها حصيدا. Allah Rabbul Alamine 1 minitor bútore de asé dóngco gorí felaiyé, ó ekkubare furiyóre de asé sái banai felaiyé. كأن لم تغن بالأمس, zendilla 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 10 bosór age zendilla zaga yián accíl, endilla ekkubare meçir mazé milai de felaiyé. كذلك نفصل الآيات. Ei zinis iín loiyóre de asé Allah Rabbul Alamin nizor ayat ókkolore, nizor nicáni ókkolore de asé Allaye zahér goré. لقوم يعقلون، لقوم يتفكرون, zará sinta goré. Etolla kuthi kuthi thiañr malik óiyo tuñí, gunár mazé mubtola asó, halal haramore forwa no goró, toubar dorozare de asé no khatkhatoó tuñí, tuáñttu de asé bodnosib, tuáñttu aró fáça koilla duniyar mazé honikka nái. Etolla añára bekkúne guná gorí, Allaye dhak der, ó banda ókkol, tuñí guná goijjó de óile Allah ezzon asé, Allar muúntu acá no háraiyó, tuñí Allar toubar doroza kúla hámica, aiyó, touba goríbolla. Hondilla touba gorá foribó de, hondilla gunár touba, touba haré hoó de, yar foror ayator mazé Allaye system by system, step by step boyan goijjé Allaye. Hondilla gorí boyan goijjé de. وأنيبوا إلى ربكم. Guná goijjó, goríbar fúañti fúañti duñri aiyó Allar ikká. Allah, óigiyoi guná. Endilla noó ze añí aidda háilla touba goijjúm, cúkkubar din touba goijjúm. La, endilla noó. Guná goijjó, touba hoó de, guná goijjó, goríbar fúañti fúañti duñri aiyó Allar ikká. أنيبوا, duñri aiyó. إلى ربكم, tuáñrar Robor ikká. وأسلموا له. Allar muúntu nizoré surrender gorí do. Allah, guná óigiyoi, ar no goijjúm. Stop. Yar mazé de asé stop gorí félo tuñí. Allah, guná óigiyoi, ar no goijjúm. Touba yián noó, 10 din baade touba goríbolla entezar gorí boi táikko, la, yián touba noó. Touba haré hoó de Allaye ayat inor mazé formadde ziya. Allar rahmot bicí dhoóñr, Allar toubar doroza kúla, toubar doroza hoótte kúla faiba de. Allaye formadde, وأنيبوا, duñri aiyó tuñí, guná goríbar fúañti fúañti duñri aiyó. إلى ربكم, tuáñr Robor ikká. وأسلموا له, Allar muúntu nizoré surrender gorí do. من قبل أن يأتيكم العذاب, tuáñr hañsé azab aibar age age, yáni moot aibar age age, Allar muúntu tuñí, Allar muúntu nizoré surrender gorí do. Moot tuáñr hañsé hoótte aibó, hon woktór mazé moote de asé tuáñre dóri rakíbo, hon woktór mazé moote tuáñre jákka mari duniyaittú de asé albidai, إنا لله وإنا إليه راجعون foribó manúic ókkole, tuáñlla hísab nái. E hísab yián aibar age age manúic ókkol tuáñlla dua foribó de, إنا لله وإنا إليه راجعون, tuáñlla azab aibó de, azab yián aibar age age guná goijjó niki, Allar hañsé duñri aiyó, nizoré surrender goró, Allah, khalas, ar no goijjúm añí. E yiánoré hoó de touba. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة. Yar baade sirif eddúr noó, واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم. Guná goijjó, Allar muúntu surrender goijjó, Allah, ar no goijjúm, en hoi surrender goijjó, eddúror mazé kafi noó. واتبعوا, ehón tuñí etteba goró. Kuranor mazé Allaye ki hoiyé? واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم. Tuáñralla Allaye nazil goijjé de Kuran, Kuranor torika mozin tuñí de asé solo. من قبل أن يأتيكم العذاب, tuáñr hañsé azab aibar age age. بغتة, acanok aibó de tuáñr hañsé azab ennan. Ennan, ótor dóna faiba tuñí, moot ennan aibó de. Etolla guná goijjí, Allar hañsé duñri aiccúm, duñri ai baade Allar muúntu surrender goijjúm, surrender gorí baade Kuran hádis mozin, behétor torika mozin solibálla kucíc goijjúm. Kiyólla, moot hotúnot hon thaimor mazé aiyóre añáráre dhákka diyóre loi zagói hísab nái. وأنتم لا تشعرون, tuáñra buzí uddá no faribá, hísab uddá no faiba tuáñra. Endilla becuuri touror uore moot aibó de. Toi zodi, tuñí zodi, mui zodi endilla gunár hálotor mazé mori giyói de óile, Azrail aiyóre añárar jan kobos gorí felaiyé de óile, endilla zará touba goré, ítara kúc nosib, zará touba no goríyore, guná goijjé, guná goitté goitté nizor nofsóre de asé hala banai felaiyé, sokto banai felaiyé, nizor imanoré borbad gorí felaiyé, endilla maincór hañsé zodi moot aiccé de óile,